Góðan dag og velkomin í nýjustu tækni og vísindi. Þegar þú ætlar að taka þátt í tölvufundi eru nokkur atriði sem mikilvægt að hafa í huga. Því einn góður vinur minn sagði eitt sinn að ekkert væri verra en að vinna með viðvaningum. Það dregur engin orð þessa vinar míns í efa og þess vegna ætlum við að fara við topp 5 atriði sem gera þig betri á tölvufundum. Númer 1. Við erum búin að prófa græðunar áður en við förum í símtalið. Númer 2. Þegar þú ferð á tölvufund, það sem eru fjórir eða fleiri, er mjög mikilvægt að þú slökkur á hljóðnemanum þínum eða mikrofónum þegar þú ert ekki að tala. Því það er mjög pirrandi þegar þú ert á kannski komin 8-10 manna fund, alls konar umhverfislegu í gangi, að þá þarf að slökkur þínum svo að þú sett ekki að trufla aðra sem eru að tala. Í Slack er það til dæmis bara að ýta á takkan M fyrir mute og í Teams er það náttúrulega Ctrl-Shift-M, þið gátu ekki haft þetta M og í Skype er það Ctrl-M og svo framvegis. Þú getur fundið þinn shortcut á netinu. Númer 3. Langbest er að nota heyrnartól með svona sér mikrofón, þannig að heyrist vel í þér. Svona, getur verið allt frá AirPods, Bose headphone mjög vinsæl með fínum mikrofón, eða bara gömlu góðu með svona sér mikrofón fyrir framan, heyrist fárlega vel í. Þannig að þetta er mikilvægt að hafa í huga svo að hinir heyri almenn í þér og umhverfislögun sé ekki að stúta þessu. Númer 4. Ef þú getur, reyndu þá að nota vídeo með á fundinum. Það gerir fundin miklu persónulegri og skemmtilegri. Og meiri nánd sem myndast að sjálfsögðu. En ef þú getur ekki notað vídeo, hafðu þá allan að prófælmyndina þær í lagi. Númer 5. Mundu, ef þú ert með vídeo þá, að þá er alltaf verið að fylgjast með þér. Þannig að hagaðu bara á fundinum, alveg sem þú hagaður á fundi nýr á skrifstofu. Það er ekkit verðin að sjá okkur bara drift off og hverfu mynd og eitthvað svona þegar hann segir ekki neitt. Þannig að reynum að hafa okkur bara eins og þú myndir gera á venjulegum fundi. Og svona það má bæta við þetta, það skiptir máli þá hvernig þú lítir út. Ekki lítir út þessu viðvæningur. Í Stephen Seagal er ekki ánægð með það.